komið í sæl, börnin góð. Nú þegar Mulla Hussein var dáinn, tók við erfiðir tímar í virkinu. Óminnirnir hleyptu engum út, svo að mennirnir fengu ekkert að borða. En þeir voru svo hamingjusamir að hafa Kudus hjá sér, að þeir gleymdu því næstum alveg að þeir voru sár svangir. Þegar þeir urðu máttlausir og veikir, þurftu þeir aðeins að horfa á fagnandi andlit hans og heyra rödd hans til að fá þróttin aftur og geta gert hvað sem var. Dag einn lenti fallbyssu kúla inn í virkið og valt þanga sem Kudus stóð. Hann sparkaði óhræddur í kúluna svo hann valt til hliðar. Þá sagði hann félögum sínum að þeir þyrfti ekki vera hræddir við óvinina. Dauðastund hvers og eins þeirra væri fyrirfram ákveðin. Þanga til gæti ekkert skaða þá. En ef þeir létu hávaðan í byssunum hræða sig, myndu þeir svipta sig vend Guðs. Þeir yrðu að vera vissur að Guð myndi gæta þeirra. Er okkur ekki holt að muna þetta nú á tímum? Hugsuðum það, krakka mínir. Jæja, áhra með söguna. Skömmu síðar sannfærðust óminnirnir að þeir gætu aldrei tekið virkið eða sigra þessar hraustu sálir sem í því voru. Þá tóku þeir viðbjóðslega ákvörðun. Þeir ákváðu að gefa þeim sem voru í virkinu lofvort að þeir mættu fara heim til síns í friði. Síðan, þegar þeir hefðu ekki lengur skjóla virkinu, gætu þeir allt í einu ráðist á þá. Hersöfðingin sem stjórnaði óvinahernum sendi eintak af kóraninum til mannanna í virkinu og lofaði því hátíðlega að ekkert myndi koma fyrir þá ef þeir kæmi út úr því. Kudus grunaði að hersöfðingin segði ekki satt, en það sem hann hefði heitið þessu við kóraninn fannst honum að þeir yrðu að treysta honum. Þeir gengu því allir út úr virkinu. Kudus var með græna turbaninn sem babin hafði sent honum á höfðinu og reið hesti sem prinsinn sem var yfirmaður óvina hersins hafði sent handónum. En allt fór eins og Kudus hafði grunað. Þessir þorparar stóðu ekki við orð sín. Virkið var gjörsamlega eyðilagt. Allir félagar Kudusar voru annaðhvort teknir af lífi eða seldir sem þrælar. En það frá Kudusi að segja að til að byrja með vendaði prinsinn hann. Seinna fór það samt svo að trúaleiðtogarnir sem höfðu alltaf verið óvinir hans skipuðu honum að koma á sinn fund og svara spurningu þeirra. Prinsinn vissi að þeir ætluðu að taka Kudus af lífi og sagði að lokum. Ég þvæ hendur mínar af allri ábyrgð á hverju því meini sem þessu manni kann að verða gert. Yður er frjálst að svara til saga fyrir Guði á dómstegi. Síðan bað hann að hesturinn sinni yrði sóttur, reiði burtu og skildi Kudus eftir í höndum óvinanna. Var hann ekki mikill hugleysingi? Þeir tóku Kudus af lífi á svo hræðilegan hátt að þegar babin frétti af því og því sem gerst hafði í virkinu streymdu tár niður kinnar hans. Í 9 daga treysti hann sér ekki til að hitta neinn af vinum sínum og hann gat ekkert skrifað í 6 mánuði. Hann var svo hryggur yfir því hvernig farið hafði verið með vini hans. Kudus var ekki reiður við þá sem tóku hann af lífi. Í miðjum þjáningum sínum bað hann þessa bæn. Fyrirgef þú, ó Guð minn, misgjörðir þeirra. Veit þeim miskun þína, því að þeir þekki ekki það sem vér höfum uppgötvað og oss er hjartfólkið. Sýn þú þeim, ó Guð, veg sannleikans, og snú fáfræði þeirra í trú. Honum þótti svo sorglegt
að þeir skildu ekki þekkja Babin og Bahála eins og hann. Þannig dó Kudús. Líkt og Mulla Hussein hafði dáið og líkt og Babin vissi að hann sjálfur myndi síðar deyja fyrir málstað Guðs. En fleira og fleira fólk trúði á boðskapin og það fannst þeim mest um vert. Jæja, kæri börn, þá líkur sögunni okkar að þessu sinni, en hann Ásgeir Karlsson, hann ætla nú að syngja fyrir okkur lag um Kudús og þið skulu syngja með.
Thank you.